Mae sôn mae'r mynydd sy'n edrych draw dros ben Dehil llun dinas yn Eryri oedd gwir gartref ein draig goch. Ceisiodd y brenin Gwrtheyrn yn colli castellau yn Ninas Emrys, ond gyda'r nos bydde'r muriau'n dymchwel, a hynny heb esboniad. Daeth y dewin Myrddin ac yn tan fallgen ar y pryd, o hyd i'r rheswm pam. Goch a'r llall y wen yn ymladd mewn pwllio dan y castell. A dod yn sybl o'r frwydr yn erbyn y golynion Sacsonaidd. Magodd y chwedl Gryn Fri a ddaeth Myrddin yn gynhorwr doeth i'r brenin Arthur ac yn ddewin yn ei lys.